Waitaki rere atu ki ka whakairo. Ara i te uru ki te tekoteko i whakatūria e toka ko Pukekura e. Tēnei te ruru kaukau mai nei ki hae ma hitihiti ki hae ma rakaraka tūpoko nui o te ruru, tere kau, he pō, he pō, he ao, ka watea. I ngā manuhiri tuaraki, i ngā rangatira maha, i ngā mana, ngā reo, ngā waka, i ngā karangatanga maha o te motu. Ā tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora koutou katoa, nau mai, haere mai, ki Otepoti, ki Ōtākou, ki mua te whare a Tamatea, i te haumaru o Pokekura ki te taha o te tae o Tākou. E riri ana ngā mihi o te atua o Taehu ki ōna maunga maha, ki ōna awa, ki ōna wāhi pito, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora koutou. Ko tēnei mihi atu ki a koutou mai ta hapu o konei, o Kai Te Rua Hekeheke, e puta mai o tātou nei manaaki ki a koutou, te tīra tuatahi kua tae mai nei ki tēnei whare wānanga o Tākou. Kia tau te rangimārie kei runga koutou, kia kaha. Follow your aspirations, for tomorrow you will be our leaders, you will be our rangatira. Mauri ora. Ko Io whakatata, ko Io whakamai, ko Hekeheke i nuku, ko Hekeheke i papa, ko te korikori ka ahu mai ka apo takiwā, nō ka apo takiwā ka ahu mai ka ao katoa. He puta ki te whai ao ki te ao marama, Tihei mauri ora! I te kaupapa i te rā nei, nau mai haramai whakatau mai rā ki te Kati Huirapa ki Puketeraki, he papatipu rūnaka. Nau mai haramai whakatau mai rā. Ko te waka nei ki te Araitiuru, ki te waka o Takitimu, ki te Kati Māmoe, Waitaha, Rapuwai, o nā tangata katoa o te whenua nei. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā rā tātou katoa. Mā te rongo ka mohio, mā te mohio ka marama, ka marama ka mātau, ka mātau ka ora. So that little tauaki for me is about moving through those phases of knowledge so that you come to ka ora and in the journey that you're all on, I hope that was where your studies will take you. Mauri ora ki a koutou katoa. I te parekura ki Rakiura riro mai a Te Pahikamo i te hākui o te ao noi. Nō mua kē te waha o ngā manu i karanga ai, nō muri kē te wāhi ki ahau, Tihei mauri ora! Kei ngā manu pīkari o te wao, kei ngā manu tutetute o te wā. Koutou kua rere iho mai i o koutou nā maunga kōrero, i o koutou nā wai whakaika. Tau iho mai rā ki tēnei te tai o Āra i te uru. Tau iho mai i raro i te korowai manaaki o ngā hapū, o ngā marae o tēnei takiwā. Tau iho mai rā ki tēnei te rākau taumatua o Ōtākou e tū nei. Haramai rā, haramai rā. Haramai rā kia piki ake, kia kake ake i ngā peka o te rākau, kia tae ki tōna kāuru, e whai huruhuru ai koe, ka topaka atu i ngā hau o te ao, hei piki tūranga māu i roto i tēnei ao kōmiro e noho nei tātou. Nō reira koutou ngā rangatira o apōpō, koutou ngā kaiārahi o apōpō, haramai rā. Haramai rā me ngā awhero nui o ō koutou nā whānau, ō koutou nā hapū. Haramai rā, haramai rā. Tēnei te pā o Moeraki e mihi atu nei, e tangi atu nei ki a koutou. Ahakoa kua haramai i hea, Ko te ngākau mahaki tēnei e tangi atu nei ki a koutou, haramai, haramai, haramai rā. A tēnā rā koutou e ngā tauira hou, atu i te pā o Moeraki, Ko ahau tēnei, ko Justin Tipa. Ko ahau te kaiwhakahaere o Te Rūnanga o Moeraki e mihi atu nei ki a koutou i tēnei wā. Ko te manako nui o te ngākau, ka tau te noho i runga i te mata o te whenua, ā, ka whai hua tā koutou noho i konei. So one of my favourite sayings from the pā here at Moeraki is from one of our koroua, Hastings Tipa. And his saying said, Kua Pākehā mātou i te rā nei, ā, ka Māori tomoro. Tohutohu ā tātou tamariki kia kaua e wareware i tō rātou Māoritanga. Haere i runga i te tika i te pono, pērā i ō tātou nā kaumātua. We've become like the Pākehā today, but we will be Māori again tomorrow. Instruct our children not to forget their Māoriness. Do what's right, do what's correct, the way our old people did it. So my message to us all, no matter where you come from, Māori, Te Moana-nui-a-Kiwa, hold fast to your culture, hold fast to your tikanga, because that is what will ensure you are successful in this world. Tēnā koutou. Tēnā koutou katoa. My name is David Murdoch and I have the privilege to be the Vice-Chancellor of the University of Otago. It is my great pleasure to welcome you to the university. For many of you, this will be the start of an important journey whereby you'll be adjusting to a university learning environment which will be quite new to many of you. This is also a time whereby you'll be learning to live independently, separated from your whānau. As a university, we are keen to support you in that journey as best we can. The COVID pandemic has presented us with a few additional challenges, and unfortunately, this has affected many of the activities we usually have to start the new academic year. However, this does not alter the warmth of our welcome and the emphasis we place on supporting students to ensure they have a safe, successful and enjoyable experience. Our focus on student welfare and an excellent learning environment remains. It is just that we may be doing a few things differently at the start of the year. We have very dedicated staff here at the University of Otago who are absolutely devoted to supporting Māori students through their university study. You will hear about the various support and services we provide. Please take up these opportunities and reach out to our staff. They are here for you, so please make use of them. Lastly, I wish you the very best in your studies and look forward to crossing paths with you at some stage. Kia kaha in your journeys. Ka mihi ki a koutou, nau mai tautu mai Te Whare Wananga o Ōtākou, ko Michelle Tairoa McDonald Tokoekoa, ko Kaitai te iwi, nō Ōtākou ahau, Tumuaki te hoko mātauraka. It is my privilege to welcome you all here to our university in Otago. My name is Michelle Tairoa McDonald and I'm the manager at the Māori Centre here on campus and I'm part of a team of whaea and mātua that complete what will become your whānau on campus. You'll find us in the first cottage opposite St David's Lecture Theatre, right beside the bridge that runs over the Awa Orfeo. Right next door is Te Ropa Māori, the Māori Student Association. We offer a wide range of service and support and I cannot encourage you enough to drop into centre as soon as you can and sign up with us. We can't wait to meet you. We deliver tutorials in a way that works for you and have the most dedicated, committed senior lecture staff that will teach into those. We have a strong pastoral care team that consists of Māori counsellors, a psychologist and Māori chaplains. We have an incredibly successful mentoring and leadership program that is tauira led and will provide you with every trick and tip to set you up for a great first year. Of real significance to you, we have a dedicated mātua that will help you with every bump in the road or question from scholarships to course changes to resource support. This transitional period from high school to university is a difficult one to navigate. Do not try to do it on your own. Let us walk with you. We'll advocate for you, we'll help make your years here an outstanding experience, and we'll give you every bit of aroha and tautoko there is to give. We are your whānau on campus. Nau mai, tauti mai. Tēnā tātou katoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou mai Waikato, ko Tracey Perry tōku ingoa, ko outou manutaki tuarua Māori me tētahi pukenga mātua o te rohe ahi kā roa. Kia ora, I'm Tracey Perry, I'm the Associate Dean Māori for the Division of Sciences. Nau mai, haere mai, I'd like to extend a very warm welcome to you tauira Māori to the Division of Sciences here at the University of Otago. Tēnā rā tātou katoa, nau mai, haere mai ki Te Whare Wānanga o Ōtākou. Tēnei te mihi maioha ki ngā tauira Māori ki te rohe ahi kā roa. Nau mai, haere mai everyone, welcome to the University of Otago. Ko wai au? ko Bethany Struthers tōku ingoa, a huri au nō Ngāti Toa Rangatira, Ngāti Raukawa me Te Atiawa. Ko au te Kaiārahi Sciences ki te rohe ahi kāroa. So kia ora everybody, my name's Bethany. I work as the Kaiārahi Sciences in the Division of Sciences. My role includes student support, so that's academic support, pastoral care, uh, financial support as well as whakawhanaungatanga for our students both here in the division and with Te Rōpū Māori. Academic support looks like uh, myself and Tracy as a liaison between students and staff on campus. It also looks like academic workshops, uh, we have study evenings that are held in person throughout the semester. We also have, and this is a really important point, um, we have our divisional kaiāwhina network. So every department in sciences has kaiāwhina that can support tauira Māori through their studies. Really important, these guys are your first port of call if you have any problems during the semester. Of course you can come to myself or Tracy, but they're closer to the teaching content, closer to teaching staff, and they'll be able to help you a lot closer to the ground with anything that you have a problem with. Pastoral care in my role is about looking after students' mental, emotional and spiritual well-being while they're here at Otago. We work really closely with Te Huka Mātauraka on this, the Māori Centre, where we have our two Māori counsellors, Whai Jenny and Whai Amber. We have two Māori chaplains and then we also access um, help and guidance from our community and our campus kaumātua Korohata. Financial support in my role as Kaiārahi Sciences includes helping you guys access funds from university pools of funding. So myself and Tracy can act as referees for you. This includes the Pūtea Tautoko Fund, so if you have any issues with COVID-19, we can help you with that. And finally, whakawhanaungatanga from the division. So it's my responsibility to help you all connect with Te Rōpū Māori. Te Rōpū Māori is our students association and we have our own whare here on campus. Really important to note that it doesn't matter where you are in your te ao Māori journey, how you whakapapa, um, how involved you are with your whakapapa or on your te reo Māori journey. As long as you can whakapapa, you have a place in the whare. Um, the same goes for Te Huka Mātauraka to accessing their services. It doesn't matter how you whakapapa as long as you can. Um, it's a whare and a base for everyone. So nau mai haere mai, come on down if you need a hand with anything at all. Ā, kia ora anō tātou. Ā, otirā e mihi tonu ana ki a koutou nā tauira kai te whakaeke mai ki i a Tākau, ā, otirā ki te whare wānana o Tākau. Nō reira tēnei ka mihi atu ki a koutou nā tauira e haramai nei mai nā tōpito o Aotearoa, mai te hiku o te ika ki Murihiku, mai te tai hauhuru, ā, ki te tai rāwhiti. Nau mai, haramai. Haramai rā ki roto o Moeraki, ā, ki roto hoki a, ki a Puketeraki, ā, ki a Ōtākou, ā, tae noa atu rā ki te moana o Āraiteuru, ā, haramai nau mai. Ā, koinei rā nā mana whenua tēnei takiwā ki a Ngāi Tahu, Ngāti Māmoe, Waitaha, ā, me Rapuwai rāua ko Hāwera. Nō reira, nau mai, haramai. Haramai rā i roto i tēnei ā, whare wānana, ā, otirā ki ngā kaiwhakahaere o tēnei takiwā o roto i tēnei whare wānana i te, te rōpū Māori, te huka mātauraka, ā, otirā ki te OMD, Office of Māori Development. Ā, koinei rā nā tari, ā, e hiakaitia ana e koutou ka tae mai ana ki konei. Ā, koinei nā rōpū hai, hai tauawhi i a koutou ka tae mai ana, kia kore ai koutou e, e noho mokemoke, e āritarita rānei i roto i nā whakaaro o koutou, ā, ki te hoki ki te wā kāinga. Nō reira, koinei tō wā kāinga. Koinei ō koutou wā kāinga mō nā tau e heke mai nei mai i ō koutou aroaro. Nō reira, koinei tāku nā mahi, ka kite mai koutou i taku āhua, ā, koinei rā, hei tērā taha atu, whakawhiti atu ki tērā taha ko taku tari. Ā, nō reira, haramai. Nau mai, haramai, ā, kei te tuwhera taku kuaha i nā wā katoa, i a koutou e noho mokemoke ana, e noho pōrauru rānei, ā, Nau mai harama. Nō reira, kāre kūmēroahia wēnei kōrero, ko hoi anō ko te mea nui kē i te whakatā ki te ā, nau atu rā ki a koutou ā, e haramai nei ā, ki konei. Kua whakarērea atu e koutou ō koutou whānau, anei ko mātou i āianei ō koutou whānau ka tae mai ana ki konei. Nō reira, nau mai haramai. Nō reira i runga i te whakaaro kotahi kia whakatutukihia ēnei āhuatana katoa i roto i te, i te karakia. Nō reira, kia inoi ake tātou. He hōnore, he korōria, he maunārono ki nei te whenua, he whakaaro pai ki nā tāngata katoa. E Ihoa te Matua, te Tama, te Wairua Tapu, nei tāu porona e tū atu nei ki mua i tōu waruwaru i te tuku whakamoemiti whakawhetai atu ki a koe, mō nā manaakitana i homai nei koe ki a mātou inā rā kua pahure tae noa mai nei ki tēnei haora. Ina rā i te āhuatana o tēnei āhuatana e tō mātou Atua, anei rā ki te pōhiri e tō mātou Atua, ina rā i nā whakararu o te Korona e tō mātou Atua, ki te nāna rānei e whakawehewehe nei i te tanata e tō mātou Atua. Nō reira, kia tau mai rā tāu manaaki ki nei tēnei āhua, e mahia nei ēnei mahi i nei te i a Puke Mata e tō mātou Atua. Nō reira, whakamāmāhia mai koe te huarahi i te huna e whakaeke mai ana ki runga ki a mātou katoa, tae noa atu hoki ki ngā tauira me ō rātou whānau e tō mātou Atua manaaki tiakina mai hoki rātou. Tae noa rā i te wā e tō mātou Atua ka tīmata ai rātou i roto i tēnei whare wānana. Kia āwhitia mai rā rātou e koe tō mātou Atua, kia hāereere tonu koe ki waenganui i a mātou kia tapatahi ai ō mātou ngākau katoa. E Ihowa aratakina mātou i ōu huarahi i mea i koe ko koe koe Ihowa te Atua kaha rawa. Kia hāereere tonu koe ki waenganui i a mātou kia tapatahi ai ō mātou ngākau ki a koe, nā te mea kua kōrero kētia e koe nō te Tīmatanga rā nō te ao korōria ki tō ingoa tapu. E Ihowa whakapūmautia mai koe tōu māramatana me tōu whakaorana ki a mātou i tēnei rā. Nā te mea e mea hanga nāu te rangi me te whenua, whakapāho ana tōu wairua ki nei te kare o nā wai ka kī koe kia mārama nā ka mārama. I muri ka hanga e koe te tangata kia rite ki a koe te ahua nō reira ka puta tāu manaaki kia hua kia tini kia kapi te whenua i a kōrua. Ā, hei ranatira kōrua mō nā mea katoa i te whenua. Ā, kīhai māu tāu whakaorana ā tae noa mai nei ki tēnei rā. Koia anō i rite ai te kupu whakarite otirā e kore e puta mai te orana mā te īnoi anake mā te nohopuku. Āe rā, manaakitia mai mātou e Ihowa i tēnei rā, korōria ki tō ingoa tapu. Te rā ina whita e te Atua te huna tapu e nohio nei te rangi kia tata mai tō urina ki te whakaora i a mātou. E Ihowa te atawhai o nā tāngata e rānea ana tō aroha e aweke ana i te riri e nui ana tāu mahi tohu. E pai ana e Ihowa ki nā mea katoa hei nei a mātou te ātaahuatana o tāu manaakitana korōria ki tō ingoa tapu. Tētahi wāhi o te inoi i a te Ariki e tō mātou Matua i te rangi kia tapu, kia tapu tō ingoa kia tae mai, kia tae mai tōu ranatiratana kia metia, Kia metia tāu e pai ai ki runga i te whenua kia rite anō ki tō te rangi kua whakamoemiti. Kua whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe kua whakakorōria ki tō ingoa tapu. E te Atua whakarono mai rā ki a mātou i inoi kai whakangaro ake atu koe i a mātou e tangi atu nei. Āna mai titiro mai ki a mātou e pōkaikaha e tangi nei hoki korōria ki tō ingoa tapu. E te Atua whakatuwheratia mai ki a mātou nā kuaha o te tika o te pono o te ora o te māramatana i tēnei rā. Ā, mā mātou koe e whakamoemiti e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene.